Determinados elementos aparecen iluminados, activando simbólicamente los escenarios y variando en función de las horas del día y estación del año. Sabemos que, al menos en la península ibérica, el mayor protagonismo era siempre para los solsticios. En la mitología celta existía una deidad llamada Dana, asociada directamente al sol. Era denominada como la diosa del verano. Se la identificaba con colores como el rojo, el naranja o el dorado, y con la llegada del solsticio de verano la invocaban y hacían peticiones, quemando laurel o flores como la camelia. Si aún en nuestros días la irrupción de los rayos solares constituye un emocionante espectáculo, podemos imaginar el profundo significado que este fenómeno debía tener para aquellas comunidades megalíticas de hace miles de años. Aquellas gentes celebraban la expiración de los días cortos y el inicio de un nuevo ciclo vital, en el que el sol aparecería cada día un poco más temprano y se ocultaría un poco más tarde. La categoría oficial es la de parque público y no me parece justa, ni tampoco lógica. Junto al célebre Berraco del Puente Romano y algunos otros, y el poblado del Cerro de San Vicente, podríamos estar hablando de uno de los conjuntos rupestres sagrados más antiguos de la ciudad. Y estas son las pruebas. Recientemente, los arqueólogos encargados de excavar bajo el atrio de la Catedral Nueva aseguraban que allí han encontrado restos que incluso ni siquiera estaban en el Cerro de San Vicente, por lo que tal vez ha llegado el momento de reescribir la historia de la ciudad, o al menos ser tenido en cuenta, evidentemente.
Esperemos al menos que espacios como estos sigan siendo públicos y estén al acceso de todos. Para poder seguir contemplando. La historia debería ser liberadora en vez de asfixiante. La historia no debería ser considerada escrita nunca.